virgin, like a very first time. Woo! Hi, brother. Good morning. Good morning, ibagbagam. Tabyong tarumang kaya mau. Pagkarte ka man ay. Virgin. Kimot kina. Kasiksik mo ta. Sige na to. Like a virgin. Yeah. Like a virgin. Hi, diba? Good morning. Gaduman bulong, kawal-walis pula, di maminsan. Ano ba? Gusto mo lang baga di kalman? Wala lagaw kanya mo, nawantiwala kanya day. Ito na binaybayan dat tao. Akong pinakirkir daw, rin may isa. Supay namnamaik pa nga nalpasin. Umagayam ti naramid da. Sa lagamin di pa sa huro mong baag, tapakyaw ka to yain. Sige, sikaratan. Total, wala amok ti kasta. Baga mata ha. Uray duwa tubay ito lang, ayos akaw. Nice. Woy, uray sakti taga-awat kin taga-tinggil mo, naparpartak. Uray madain, nagwalis ka latatan. Salang mo tamom, dugyot. Niyawa na tamom. Punay gamit kanyakon. May kasta kayo mitamamin kanyakon. Kanahan dala matayin eh. Like a virgin. Woo! Like a virgin. Yeah, come on, sing with me. Like a virgin. Like a very first time. Yeah, come on, sing with me. Like a virgin. Yeah. Woo! Like a virgin. Woo! Like a virgin. Like a very first time. Woo! Hi, brother. Good morning. Good morning, ibagbagam. Tabyong tarumang kaya mau. Pagkarte ka man ay. Nilakad din ni Manongon. Awag gamin manamid jay balay. Kaya mo tulungan katan. Ibagam pa kinibaak. Bago ka magkialam. Sige, brother. Like a virgin. Like a virgin. Kimot kina. Kasiksik mo ta. Sige na to. Like a virgin. Yeah. Like a virgin. Hi, diba? Good morning. Nagkirsang tangiwat mo mitreng. Ay, ataramay mo gayam. Manaman, gigaman. Kunin ka mo ito, nagkarokan. Basta talaga nung nagagot. Kaya mo tulungan ka titindaham. Sana bilis maramid. Apay, amom ti agkirkiryakin agaramid ti diding na. Kuwan na, ado amok na trabaho. Kahit mo na marami daw ito, isakpay ti sislay dem. Han ko nga kailangan ti sales lady, ta amok mo nga rapas tangiwat mo. Madim kaya't ajay, dapat ti sales stock na ajay. Tas agsutak pa'y tinasikse, ta doon ti kumatang. Hoy, huwag si sabang obeng, naman ti magbaramtan. Kumano ka man at tuyain. Madigag sasauditan manong, no kahit mo sikat yung malisitan, ta syakitan. Madimot sikat ti katungtong kukot. Hoy, kapsat mo ata, han nga kasat ti pinagsumsumbat mo. Panunutin, manong mulat tata. Ay, kasta nga talaga tabaak. Tarabitan nga ubeng, mangibabain. Apay syak lang, pati matsika, padat lang ng mga ibabain. Paiso ya dyan, Drais. Takil samot na natugawan natin kapsat mo ah. Kadakkel nga talaga baak. Kita mo na, nagdakkel pa yung iwan na. Apay, ingiwat ko lang. Atimot lang ni, pinagpalang ko naman. Nice. Baak, pag-awi dumatan. Di pa nalmalpas na ulwalisam. Malmalpas ko, raramido ko. Gamulat na kami nag-awid din. Awan ti maubrak no, artoy ka. Sige nga Rod, si kayo lang nga Rod, titultulungan ko, madiyupay kayat. Agawid ka man latan. Sao ka pa lang sao. Di agawid, nagpintas ko't nagsiksipay ati sud ko ko't madimpay mapansin. Takamulatan. Sige na pintas ako nakatalikod. Ngiti kita amtamanong. Kisti sa banang ubing, kiti-kiti nga talaga. Parta kami tita, may kabit talaga di kurang na. Tanong malpasin. Makasao ka mo, tatay ka pa jay. Yung pinalpas di walwalisam. Itinungtungan na kali na lang nga kabsat mo, dakar malpas ko. Katungtungom tumadi, amo mo dabalbala na. Hindi ka sa tanga nga may sanan no, maliksumbatan ng sasaong. Nakadupay atin eh. Malmalong ko pa yung aramid na tao. Awan tudok mo tan. Dajay. Pinaramid.
ulit taban-banin pag-ubon ko. Dati yun. Manay mo siguro ata. Inayadin mo ita Hindi mo iti ulok. Bambanin. Ang pa'y pamirindam mo. Tayak pa ito. Natanganak ko. Dama ka di, pantaw mutang di tindaan. Tinamanak pa si kalaptan natin mutang ay.